สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ The Rouge Review เช่นเคย Red of the Turks and you are back for episode 10 the very last episode of Cherm Chey. I am so happy that we made it this far and yet so sad that it's already over. I have been waiting for almost a year for this show to come out and to enjoy it and to see Tudor and Yim shine as these characters. And I honestly just never dreamed that it would get here so quickly and then be over so quickly. I watched this episode last night after I got off from work. I can't watch it. Airs in the morning for me, and then I have to watch it after I get home from work at night. But this is the day after. I usually have like about 3 or 4 days to watch it again or stew over it for a little while when I watch the episode. But because I am moving, I'm doing this reaction the day after I watch it. So I've only seen it once, and we're going to watch it again for the second time for me together. If you're new here or you just stumbled across this video, I would like to remind everyone now that if you check the description of any episode of this show, you will find a way to watch all of them for free. I wanted to make this show available the same as Battle of the Writers because it is a geo-locked show. They did end up showing this on GagaOoLala, which made it available for more international fans outside of Thailand. However, there were still a lot of blocked countries, and I just felt like we should all get to enjoy this show, and we all need to support Tudor and Yim, and helping people who can't watch the show helps more people talk about it, share it, and in the end leads to more excitement for these actors. So I just want to do my very small part in making sure that we can all enjoy this show together. If you have the means, please go support the show with money, either on the True Visions app or GagaOoLala, or go buy the book. Whether that is a physical copy or an electronic copy, you can get a translation of this book in English. So if you're interested in reading it, and I highly recommend the book, it's amazing. If you think the show is good and funny, the book is 1,000 times better. And now you have the visual to put them into the novel as you're reading it. News today, I got nothing. This was the last show. I do want to report that there is no NC scene in this episode. So the cable company did indeed play it safe and did not put any full NC into this show. However, I don't fault them for it. This is a mainstream cable company that took a chance on trying to make their own BL series by seeing how popular the genre was. And so this is their very first foray into BL. And I'm sure they wanted to make it as appealing to the general public as possible. So they didn't go hardcore BL rules with this show. It is very much a mainstream, somewhat conservative, given the difference from the novel to the show, take on this story. So again, absolutely not saying anything negative. I think they did an amazing job adapting the novel into something that could be put on this channel. And the choices that they made and the things that they did include and the tiny changes that they made to make it, I guess, more acceptable for heavier censorship really were all great decisions. I applaud the director, I applaud the translators, I applaud the adaptation folks, you know, the people who took the book and turned it into a series that these guys could act. And of course, what would it be without Tudor and Yim? This was such a deep character study of a show. 95% of the scenes are just
Tudor and Yim. So their personalities and their acting and their portrayal of these characters carried the entire series. So if they weren't good, nobody would have watched the show. But it became so engaging because they are such great actors and truly, to me, such wonderful and interesting people with a magic between them that you just don't find with a lot of other couples or actors. Truly, their chemistry also carried the show. And I could talk about them all day long, and this is not my time to give all of my opinions about this couple, but just know that I truly love and respect them so much. I think they're incredibly talented people. And I watched some interviews from when they had the live screening of this episode, and both of them, it's going to make me sad, both of them were bawling their eyes out with how proud they were and how grateful they were to the fans for supporting them. And they often, Tudor and Yim specifically, often mention that there are times that they both feel like they might not be cut out for acting, or they might not be as talented as some of their peers in Damundi, and Damundi's had a lot of really big breakout shows lately. So, they've never been the stars of the company, but this show really gave them a chance to shine, and they said they did it for the fans, to give them something to enjoy, and they tried so hard and really made it their best. And God, they made it their best. I'm going to try not to get really emotional about it at the end, but I'm just genuinely so happy for this series. It was wonderful, and I've really enjoyed watching it with all of you guys. I hope you enjoyed watching it with me. And I hope that we can enjoy more series like this in the future, especially Tudor and Yim's new series next year, and it's a scary one, so I'm super excited for that. Okay, all of my talk out of the way. Sorry I had a lot to say. It's the last episode, so I had to say my piece. Without any further ado, let's get to the show. They're still on their beach vacation, and now we're going to pick up kind of around the place that we left off. And they are back at their hotel on the last night that they're going to be on their trip. So, here we go. Here. อาบน้ำด้วยกันไหม Oh, that's his favorite, taking a shower together. ก็ได้ I love that so many resorts there have like the personal pool in the back, just a little one. But like, that's my shit. I don't need a big pool, just enough to sit in the water. And we got the bathtub scene too. They look so good here. Oh, and he said that's so sweet. อย่าเรียกว่าหนูทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย Oh, he doesn't know what to do with himself, ถ้าหนู but in ตัว a เท่า good นี้ way. ปอยตัวเท่าไหน ตัวเท่า Wrong answer, buddy. I'm glad they explained it down at the bottom too, because I didn't know how I was gonna translate ใช่ that. แล้วไหนลองเรียกหนูอีกครั้งสิ หนู No is something that you refer to as like someone you love, someone little, or children. It's ดัง very อีก cute. จำไว้ อย่าขึ้นเสียงแบบนี้อีกนะ ไม่มีสิทธิ์ He really is such a fierce wife. เรียกหนูทีได้เปล่า ขอทีได้เปล่า But the cutest boy on earth. แฟนผมเขาแปลกๆครับ Tell us about it. น่ารักดี I love when he turns to the camera.
Yim really is the perfect cute little baby. They cut that scene down from the novel because in the novel, of course, you know, there is sex included. So, you know, Hia comes into the bathroom and he gets a blowjob while Eung is sitting in the bathtub. I just appreciate that they put the bathtub in there, like they acknowledged it. อยากนอนแต่ก็หิวอ่ะ The color tone of this show in every episode is so well done. Like, I'd like to shake those people's hands and give them a raise. It, like this, the mood lighting with the yellow tones and the low light. อยากแบบนะคะ But in every episode, it's different, but it always plays to the scene so well. That's some amazing work. Please appreciate the crew. Little baby's hungry, so he's got to take him out to eat instead of, you know, staying at home and getting it on. Though he might try to convince him otherwise. Also, the contrast of their skin tones is just... They're such a beautiful couple. เดี๋ยวกูก็ทนไม่ไหวหรอก I won't lie, I do think Yim is the most beautiful boy on earth, but I do love dark skin, dark hair, dark eyes. Like, Tudor is not my type, but insanely ให้เรา handsome. ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ได้ กูมีเงิน กูล้อเล่น กูซื้อตอนมึงไปซื้อรองเท้าไง Oh, when he went to buy shoes. คิดเวลาต้องเข้ากับมึงแน่ แล้ว คืนนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ Oh, don't give him an option. ๆร้านเบียร์ริมหาด พูดถึงเบียร์เรานึกถึงร้านเราเลยอ่ะ คงได้เปิดอาทิตย์หน้าเลยเนาะ He's always so anxious to get it back open. I think that Eung is the type of person who feels kind of lost when he doesn't have his work. ใครบอกให้ที่หน้าเปิด ไปดูเลิกก่อน จะเปิดร้านต้อง Yeah, มีเลิก last ดี time you did it too fast. บนร้านด้วย จะได้ไม่ต้องเจอเรื่องซวยอีก So to kind of explain that, they have โอเค a religious ceremony where they come and like bless the house or the store, whatever it is, the structure, so that they'll have good fortune and good business or, you know, a happy life if it's their ดู home. เลิกร้านแล้วอะดูเลิกแต่งงานด้วยเลยไหม Oh. พี่กับน้องแต่งงานกันแล้วไง I love his perspective. Like, dude, Okay, we're well, pretty much already married. ก็ตั้งแต่เฮียสวมแหวนให้น้องแล้ว They're married to him. งั้นก็ไปอำเภอ ไปจดทะเบียนกันเลย Like, girl, I'll take you to the courthouse อย่า right ข้ามขั้นต now. อนสิต้องไปขอน้องกับพ่อก่อน ใช่ I hope you got that life insurance. ถ้าว่างก็ไปเลย จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจังคะ I think that's so cute. But they really are serious about it. Like, he's in a hurry. Gotta lock that shit down. มัน I เชี่ don't ยว blame ยัง him. วะ เ
we get the playfulness included in it too. My favorite thing about them. Oh, it's already time to pause it. All right, be back. And we're back. I meant to say I have an adult beverage today. In fact, I have two, because I'm always prepared. All right, this is it. This is their, like, blessing ceremony day. So it's not open yet, but all of your friends and family come when you have this, like, housewarming blessing. There's his... Max is finally here! Thank you จ้ะสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ And he calls him Dad. ลองดูในร้านเลยครับ It's because he's so cool and old. I love that they put Max and Nat in there with them. Like, that's their long-term buddies. เดี๋ยวก็คงมา กูยินดีกับมึงด้วยนะ And then, of course, Om is so perfect in his role. มีแค่พี่ฤทธิ์กับไอ้นายอ่ะ โอ้ย พี่ต้นตื่นสายอ่ะ เกือบมาไม่ทันเลยเดิมเราไปช่วยข้างในกันดีกว่า Oh, Save is just too adorable. Actually, all of the friends they picked were the perfect ones. ตรงนั้นเป็นไงบ้างอะเสร็จยัง เสร็จแล้วอะแล้วอาจารย์มายัง น่าจะใกล้แล้วนะ อ้าวเพื่อนเฮียล่ะ They've got their friends from their boy band, they have their original friends, and then they've got Jimmy, who they've known since they มา started. แล้วครับเพื่อนมาแล้วครับ Look at them! อาจารย์มาแล้ว เร็ว ทุกคน ไปรอข้างในเลย Alright, here we go. เอิงรับอาจารย์เอง Let's get ready to get blessed. เอิง He's got on a money tie, by the way. Oh, who's the master? Y'all, I about died when they showed who it was. Like, dang. Playing the master again? Of course they got him to do it. I just love him. He's so unserious about everything and yet very serious about his work.ร้านสวยดีนะ Yes, lovely. อาจารย์ดีใจนะที่ได้มาเปิดร้านให้วันนี้ว่าแต่ร้านชื่ออะไรนะ เชิมเชยค่ะอาจารย์ Everybody has to laugh because it's such a goofy ass name. He's like, เชิมเชยมาจากอะไร มาจากชื่อหนูแล้วก็ชื่อแฟนหนูค่ะ น่ารักนะเนี่ยแฟนเรา and you gotta remember, Eung is not used to this, so he's like a little nervous. เริ่มจากตรงไหนก่อนดี ข้างบนเลยค่ะอาจารย์ They're gonna go from room to room, and what the master's gonna do is dip incense sticks in holy water, and then I forgot he hit มัน his เป็น head. มุก It's so cool. He really is the perfect person for this part. He's such a goofy ass. Anyway, so yeah, they sprinkle holy water over everything as a blessing. And then they're gonna move through each room of the house to make sure that every area is blessed. Oh my god, stop. He's pretending that the holy water burns him because he's so sinful. Not to be funny, but this reminds me kind of like
my friends who are Catholic, like there's people who are Catholic who are really serious about it and like go to mass every week and always do their communion. And there's people who are Catholic who are just like, yeah, I am. I go sometimes. And that's like the difference between Intha and Eung, and I find that that's the philosophy about Buddhism and like being really religious or not. Like everybody's Buddhist, right? But some people are a lot more serious about it than others. ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะ ขอบคุณครับพระอาจารย์ And when I was a kid, I went to Catholic church with my Italian best friend's family, and เหนื่อยร้องตาม it หมดแล้ว just เนี่ย the similarities are hysterical to me. ตัวลาละ สาธุ Not in the religions, in people's attitude toward อา it. จารย์ดื่มยามครับ Yeah, don't forget your bag. He's so cool, yeah. Even the people from the neighborhood came. I love those like turquoise couches. Jewel tones are always a good choice. I freaking hate that tie. It's so ugly. ขอบคุณครับ Also, if you've been watching through the entire series, like their bar has so many distinct rooms. They're all different, but they're all really cozy and like really interesting decoration. And I know they changed the decorations a bit after the fire, but there are just so many different rooms. Like, what a cool place. เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนน่ะเช้ามาก็ยังวิ่งวุ่นกับงานอีก Yeah, your wife loves you. ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขัน แค่เราอยู่ด้วยกันก็พอ I love that. You don't have to be the best or compete with anybody. Just be happy with what you have as long as it's good. เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ยเฮียนอนรอห้องแล้วนะ มึงไม่ทันกูหรอก ไอ้เฮีย So there's a lot of dialogue they kind of leave out from the novel. นี่ Oh, บ้านพ่อ how did we miss so บ้านน้อง much? อยู่แถวนี้แหละ ใกล้ๆนี่ Okay, as you can tell, I did not watch this file before I started recording, so I stopped it right here. So what's going to happen is they just cut out this little scene of them talking together at home. I promise you're not missing anything. It's not like an intimate scene or whatever. They have this conversation where they say, "Oh, well, it's your turn to do it because you do it on odd days and I do it on even days," or however they say it. And without the background from the story, it makes it sound like they're a switch couple and like one's going to be the top on the even days and one's going to be the top on the odd days, which good for them. I appreciate that. But also in the novel, the actual dialogue is he should have washed the dishes, and one does it on the odd days and one does it on the even days. I don't know if they put that in there but purposely left out the dishes part to like make it more interesting, or if they just didn't care, but that's all you're missing in this part. So what happens in the in between is that the next day they're going to Eung's parents' house. So it's going to cut right to when they first go into his parents' house. So just know that's all you missed. So once the scene cuts right in the middle, we're in Eung's parents' house. He's brought Intha there to meet his parents, and Intha is incredibly nervous. That's it. Here we go. ทันกูหรอก ไอ้เฮีย ต้องตัวดีมึงโดนแน่ Okay, now here we are. This is Eung's parents' house. นี่บ้าน He's พ่อ like, oh my god, it's บ้าน huge. น้องอยู่ It's แถวนี้ huge แหละ and ใกล้ๆนี่ gorgeous. ไม่ไกลกันมาก He also has his own little house on the property. So it'd be like, I live on a farm, and like my parents have a house, and I have my own house on the same ก็ใส่ area. จีวรพระเหอะ อยากตีปากเอิงจัง
รู้จะกล้าจะตีน้องอยู่นั่นน่ะ Oh my god, that's ตี enough กล้า of ขา that. แข็งมาก The princess does not approve. เอิงครับ ถ้าแกมา เรามาเป็นลุงอินกับป้าเอิงกันที่นี่ได้ไหมอะ Yeah, when we get old, can we move into this ได้สิ house? อยากให้มาไหม ถ้าตอนนั้นเฮียยังไม่ไปไหนจากน้อง Aww. น้องก็อยากให้เฮียมาอยู่ด้วย You're gonna be married forever, so yeah. เอิงชวนกูมาอยู่บ้านปลายชีวิตด้วยกัน คนเริ่มมันเฮียเนาะ Yeah, you're the one who got him to say it. Okay, so here's Eung's dad. And Intha thinks he's so scary. สวัสดีครับคุณพ่อ ไง It's definitely where Eung gets his like intimidating looks and demeanor from. มีอะไรกินบ้างอ่ะ เอิงหิวอะเนี่ย โอ้โห And he's like, how มา can you ถึง not ก็ be ถามหา scared ข of องกิน him? เลยเว้ย พาพี่เขาไปกินน้ำกินท่าซะก่อนสิ งั้นน้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อน อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ อยากทำอะไรก็ท ก็คนไม่อยากเข้าห้องน้ำนี่นาพ่อ He's like, the princess came from them? Or from him? And he's like, please don't leave me alone. เก่ง ำไปจะไปไหนก็ไป นี่เจ้าอิน Poor guy, I เดี๋ do ยวพ่อ get หา it. น้ำหาท่าให้กิน รอแถวนี้ก่อน ครับ Oh my god. To him, he's like the scariest, most intimidating man alive. But if you notice, he's also Wow. wearing a giant amulet necklace. ห้องเอิงแต่งบ้านให้เป็นเจ้าหญิงเหมือนเอิงแน่ I think that's hysterical because they do live in a princess house and it is his dad. They have so much like really nice fancy stuff. สวัสดีครับ Oh, คุณแม่ there's mom. สวัสดีค่ะ อินตัวจริงเนี่ย หลอกกว่าในรูปเยอะเลยนะเนี่ย ๆ ขอบคุณครับ คุณแม่ก็สวยครับ ขอบใจจ้ะ ผมเอาผลไม้ Oh, มา she ฝาก seems ครับ nice. Fine. เอาไว้ทานกันนะครับ ขอบใจนะจ๊ะ It's just dad that's terrifying. Oh god, there he is again. I love like the horror movie music when he walks in. นั่งสิ ครับ โอ้ยลูกจ๋านั่ง No, บน you เก้า no อี้ no no. Please don't sit on the floor. Also, what is that tiny ass couch? Like, what the fuck? Who bought that? I would sit on the floor too. Like, I sit next to him. ครับ Oh god, I forgot they put fart jokes in here ขอ too. โทษครับ วันนี้ตื่นเต้นไปหน่อยครับ So comparing to the novel, they had to put something in here to be kind of crass because he ไม่ใช่ผมนะครับ แม่เอกลูก อะไรวะเนี่ย so he like ไอ้เข้ม breaks หาย the ไปไหนแล้ว ice พ่อ with ทำไม his ทิ้งกินให้คน mother เดียวอะ by Kim went to both Hong being Nam. crass and they use like some เห็น dirty เข้มมันบอก language or ว่า some like หนูชอบกินอาหาร innuendo รส in ชา the ติที่มัน novel เผ็ดๆหน่อย แม่ก็เลยทำอาหาร but จัดไว้หลาย I อย่าง guess เลยนะ like ลูก to tone แต่ it ก็ down a ไม่ little รู้ว่า bit they just อินจะ used ช a อบหรือ fart เปล่า joke นะ and ลูก then นะ they brought mum in on it ทานได้หมดเลยครับ ไม่กินผักอย่างเดียวครับ ดีจ้ะ เจ้าหญิงมาแล้วค่ะ there he is he's hysterical I love him the way he acts in front of his family is พ่อบอกแล้วไง Perfect เปลี่ยนโซฟาที่บ้านบ้าง I told you to get a bigger sofa โซฟาเล็กไปไหมพ่อทางหน้าซื้อใหม่ได้แล้วนะ ตัวเล็กมากเลยตอนเนี้ย แล้วพ่อนินทาอะไรให้เฮียฟังบ้างไหมเนี่ย โอ้ย he is over there like Hi, Eung. you're not that tiny มีอะไรดีๆให้พูดถึงบ้าง โอ้โห เยอะแยะพ่อ but Oh, remember sorry, from sorry, all the stories sorry, like his yeah. dad really สวย loves ใช่ไหม him ใช่ค่ะ น้องเข้ม ใครสั่งใครสอนให้เรียกน้องแบบนี้ ขอโทษครับ เรียกตามคุณพ่อกับ I was just doing what you guys did I'm so sorry รู้ไว้ได้เข้มหัวเองอ่ะพ่อกับแม่ซื้อไว้หมดแล้ว also I don't know the reason behind them using that as a nickname because
like his nickname is Eung, and then ใช่นะสิใช่นะสิเสร็จตัวแล้วพ่อน้องไม่เล่น his แล้ว name is Akara, พ่อ and เอ้ย his parents call him the big boss, แม่ but I don't know what that is in พ่อ Thai. ไม่ได้ Sorry, แม่เลยนะ my Thai is not very อร่อย good. ที่สุดแล้วว่าพ่อก็ทำงั้นน่ะ งั้นก็ไปกินข้าวงั้นๆไปลูกไป มันน่าปล่อยให้อดไหมเนี่ย อ้าว ไปกินข้าวมา ไปกินข้าวมา They're just the same. He's like, oh god. เฮ้ย He can unclench his butthole now. กินข้าว ครับก็รู้ Oh สิ my god, what is up with this file? Okay, it just Pwede froze na for a second. I'm so sorry. It's not like that when you watch it later. I'll try to find a better one to put on the drive. ถ้าผมแต่งกับ Oh, เอิ้ง look what they bonded over. รอให้พ่อตายก่อนนะเดี๋ยวพ่อยกให้เป็นสมบัติเลยลูกเคย Oh my god, now he's man, like, yeah. I'm gonna get all of your Oh my amulets God. then? Well, I ain't marrying his ass. ทำไมอ่ะ น้องกลัวของเข้า เพอเจอ ถ้ายังไม่นอนก็อยู่นี่ไปนะ น้องไปนอนแล้ว เสื้อผ้ายกลงรถ So they plan to stay the night. That's why Eung is already in his like lounge เอาไว้พรุ่งนี้ค่อย clothes. มาดูใหม่ก็ได้ ครับพ่อตา He evidently talked to him aboutผมขอตัว amulets ไปนอน like ก่อนเนี่ย until the middle of the ส night. บายเลยลูกเคย โอ้โห Oh, you're พ่อตาลูก besties เขยอะไรกัน now. วะ รับไม่ได้ แล้วรู้ไว้ด้วยนะ The princess does No, not moving on. approve. นี่พ่อใครเข้มนี่เอิ้งเนาะเอิ้งคนสวยที่สุด ผมขอตัวก่อนนะครับ ตามสบายลูก That's right. He's the prettiest. You have to love him the most. He's the princess here. ก็บอกแล้วว่าที่งอน And now you see that they are just alike. Like, Eung got everything from his dad. Oh, now they gotta sit on this tiny ass couch again. มึงจ๋ากูส่องพระจนตาลายไปหมดอย่างนี้ มันก็สมควรไหม แล้วทำไมถึงเรียกพ่อตาลูกเขยอะไรกัน เอ้าก็พ่อมึงเป็นพ่อตาไง เอาที่สบายใจเลยค่ะ เห็นรัก That's กัน right. ดี It เรา does ก็ make ดี him ใจแล้ว happy. He wants everybody to know that you're gonna marry him. เอิงครับ หือ นี่อาบน้ำเตรียมนอนแล้วเหรอ Okay, well, evidently Oh, my from God, here my to the happy. end, it's just gonna pause randomly because ก็อาบ the ตอน file คืน is นั่งส่องพระ probably แหละ too high quality for my recording ส่องพระจนดึกขนาดนี้ software. ค่ะ ถ้าไม่ดึกขนาดนี้อะน้องคงไม่ไปเรียกหรอก Yeah, you were there till like midnight, man. อาบน้ำตอนนี้นี่น้ำเย็นแน่เลยอะ ไม่ต้องกังวลไป Yeah, you can go shower. บ้านน้ Come อง on, มีเครื่อ just ง do ทำ it. น้ำอุ่น I love how this time he's not picking up on the flirting at all. He's just relaxed because he's at his house. Look at him laugh. This is one of my favorite scenes of Yim just because his laugh and his smile is so cute right there. They're watching a horror movie. นอน And ตักหน่อยได้ไหมคะ what's funny is in real That's it. life, they both get startled so easily. Like the slightest little noise, and both of them are like, ก็วันหลังก็ซื้อโซฟาใหม่นะ sorry, I โซฟา shook แค่ the เนี้ย whole camera. ปิดไหมเฮีย แล้วเข้าไปนอนดี ไม่อ่ะ กูยังอยากดูอยู่ กูอยากรู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไง Yeah, I gotta see what happens. ๆ โอเค งั้นก็นอนตักน้องไป เพิ่ง
ว่า What? ที่กูบอกว่าจะแต่งงานอ่ะ กูไม่ได้พูดเล่นนะ He knows. ไม่ได้จะมาขอแต่งงานตอนดูหนังผีใช่ปะ But of course the princess is like, you're not really doing this now, right? ไม่ขอตอนนี้หรอกจ้ะ แต่ถ้าถึงเวลาขอจริงๆอ่ะ ขอนะอย่าปฏิเสธ I love that part. And ค่ะ in the other Long to long translation, like on True Visions, they translated it as when that day Nalaki comes, sule. please don't reject me. And that was Yeah, how I nalaki read it sule, no. too. And it's just so sweet. พักนะ รัก I'm เคีย going เหมื to อนกัน propose to you. I love you. Please don't reject me on that day. บอกรักกันตอนดูหนังผีด้วยฮะ หนังสดกันแม่งOoh, wish you เดี๋ยวให้มึง would. ดู I'd watch it. จะเล่นกับใครไหนพูดสิ นอนตักใครก็คนนั้นแหละค่ะ เปลี่ยน What a สถานที่ co-star ก็เอาสักหน่อย พรุ่งนี้เราต้องตื่นไปทำบุญกับพ่อนะ ตอนเช้าอะ They want to get it on กูลุก somewhere ไหวแน่ new. นอน งั้นฝากฮิ้วกูไปด้วยแล้วกัน That was like an innuendo, like, oh yeah, he'll be up. งั้นไม่เอากัน เลยเหรอ ก็มึงไม่ยอมลุก เฮียก็ไม่เอาที่ดีๆถ้าจะเอาอ่ะ Yeah. So this is the closest we get to an NC scene, but he takes him to his actual house on the same property, and then they go crazy. Married behavior. Cái này cònน้องเอิ้มว่าพวกพ่อบ้านเนี่ยเขาจะขายตลาด So this is after the bar is closed. น้อง All of the wives are พี่หัวน้อง hanging จ่ายต out, ลาด and เก่ง all of the husbands went out shopping. คุณอายเรศเขาก็จ่ายตลาดเก่งแพงนะ เจไม่ข่มน้องสักเรื่องได้ปะ กูไม่ให้ราคาหรอกนะไอ้อินน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพื่อนรักกูก็ตาม He's like, Hey, no, I have to hey. give him shit. กูถามหน่อยดิมึงไปเจอกันได้ไงวะ ไอ้มาหาเพื่อนกูมันเล่ามั่วจน So Intha never tells the Wow, story you right. welcome, He's just Mama. like, meh, meh, เฮีย meh, มันก็ meh, ต้อง and he มั่ว never จริง told ๆ him นั่ the นแหละ truth. ว่าเจอที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง มั่วไปหมดอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ความลับอะไรอ่ะ They're such nosy God. bitches. I love กลับ them. มาเลยค่ะคุณน้องแหมพอจะเสียกเรื่องกูเรียกกูคุณน้องเลยนะแจ๋ So he's only calling him the word for sis when he really One night wants stand. something. Like, แล้ yeah, วเฮียก็สาร girl. ภาพชอบน้อง ก่อนจะหายตัวไปทอดกระถิ่นอ่ะกระถิ่น ตอนแรกก็คิดว่าวันใดเราแยกทาง แต่ไม่คิดว่าเฮียจะกลับมาสานฝันให้น้องมีผัวเป็นตัวเป็นตนอะ แล้วของพี่ๆล่ะ All right, Kailangan what ko about yung everybody mga- else? I love this. พี่จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ว่าเท่าที่จำความได้ ตั้งแต่เกิดมาพี่ก็เจอพี่ต้นโหนแล้วอ่ะ คือบ้านเราอยู่ข้างๆกันอ่ะ บ้านโน้นอ่ะเขาจองตัวตั้งแต่อยู่ในท้องแม่กันแล้ว So basically, they're the same age and their mothers were friends, and so they've just basically been Okay. together แล้ว forever. ก็พลาดเมา โดนไอ้จับง่ำทำเมีย ตัวปลาคอนโดเลยนะ Very Jimmy โอ้ Ohm. โห I miss them. แต่ว่าทำไมพี่นายรู้เยอะอย่างครับ คืนนั้นน่ะ กูเมาหลับไปก่อน แต่กูรู้หมดแล้วว่าท่า I love I like Nat. him. He is. แล้วพี่นายรู้ได้ He's ไง a อะ mess. ก็ไอ้ไหนมันเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยเหมือนมันภูมิใจที่โดนง่ำยังไงก็ไม่รู้ And Max and Nat have been friends with Venga, Human Hilda. Tutor since forever because of Cutie Pie. กินเงียบเลยนะไอ้เฮียกว่าจะรู้ Yeah, อะ what's the- แม่ง what's ก็ the ไป story? เมากับไอ้อินแดกเบียร์จนเมาเป็นหมากูได้ข่าวว่าปารองเท้าใส่พ่อด้วยใช่ปะ มันเป็นความลับใต้ร่มผ้า And your business. เพื่อนไงเอามาหน่อยได้ไหม ก็ไม่มีอะไร อยู่ๆลิศก็เข้ามาทัก ชวนคุยเรื่องธรรมดา รู้ตัวอีกที เอ๊ะ ท
ทำไมกลายเป็นเมียคนฮอตแบบนี้แล้ววะ That is so funny to me because it's basically their story in real life. It's มันมี like เรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อย Max saw กูก็ him เลยต้องแบบว่าแสดงความเป็น and เจ้า then ของ was like, oh no, กู I have to have this boy. He's the cutest thing I've ever seen. And then all of a sudden, Nat was the wife of this hot man. เพื่อนกูมีปกติด้วยเหรอแต่ละคนอะ No, แต่ว่าพี่ต้นปกตินะ absolutely not. คนนั้นน่ะ Look สุ at ดเลย his น้องว่า face. ทุกคน Oh, I love the wives club. They're all so cute. This is a year later. Oh, they put the translation. Okay, cool. เวลาต้องไปแก้บนแล้วนะคะ So, just as a high level overview explanation, when you go and pray for something, like Yeah, they go went to the high, temple little and bit prayed chill, for a husband, if it comes true, then you need to go Yeah. back and fulfill your vow. So, สำคัญ make more offerings จะได้ครบ because เครื่อง your wish, your prayer came true. ไหนมีอะไรบ้างในเนี้ย So, that's what ก็รู้ he's อยู่ speaking of is like it's been a year. What they prayed for came true, so they need to go fulfill that vow. อืม He's got his monk's bag and everything. เฮียอ่ะพอแล้วเฮียจุ๊บอะไรเยอะแยะ Because he loves you. ไอ้จุกที่อื่น ลองดูสิ มาสิคะ ไปแล้ว ไปไหนฮะ They gotta go shop a little bit first. เอิ้งเสื้อคู่อ่ะ ดีไหม ซื้อไปใส่คู่กัน ดีค่ะ I แต่มันจะไม่ personally เยอะไปหรอ love เราไปแค่ไม่กี่วันเองนะ the couple ซื้อแล้วไม่ได้ matching ใส่ clothing. ดีกว่าอยาก Like, ได้แล้วไม่ได้ซื้อ it might seem a little Ôi, bit nể cho cheesy, chị but I really love Papa. that. งั้นเอาอะไรนะ เอา2 ตัวนี้ครับ แต่ไม่ต้องใส่ถุงนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ยาม นี่แน่ใจนะว่าไม่ได้มามองคนอื่น He อะ can see no one but Ui, you, em biết princess. กูไม่ได้มองใครแล้ว ตั้งแต่ได้เมียดุอ่ะ น้องดุ Oh, he has a fierce wife. Yeah. ตีไม่เคยปานีซี่โครงกูหา8 ซี่แล้วมั้ง แหมมีแต่เฮียนี่แหละดุน้อง กูจะแจ้ง คนบ้าไม่คุยด้วยแล้ว Whatever, you ain't gonna report him for nothing. I love that they included this scene also because there's a whole Yeah, inner what happened? monologue of Eung เฮีย being so happy that Được hỏi với someone thinks he's cute Thứ and hai. will let him wear cute clips in his Khóc hair con and đấy be nhỉ? girly and beautiful and still love Ba, him for who he ไปช้อปปิ้ง is. กันต่อดีกว่า And that's how he knows that Hia is the one for him. In one of the interviews they did at that last episode event, they were talking about the characters and how it affected them. And Yim said something about kind of along the Yeah. lines of ถ้าน้องติด Eung คลิปนี้ taught ไปเดิ me นตลาด so much น้องจะโด about นตีปะ what love really is That's like and God what knows, like, good man. love looks กูจะ like. ปกป้องมึงเอง And I really can't think of You a got better piano, that's a good example leg there. of them in real life. Because their circumstances weren't great at the beginning, but over time they really learned and เพื่อน tried น้องที่ติดคลิป hard นี้ไปแก้บน
to learn each other and adjust to each other because it was important to them. They obviously really liked each other from the beginning, but they were so different. It was พูดคำว่า hard โชคดีเป็นล้านครั้งก็ไม่พอ sometimes. And I think that's another reason that I love them as a couple so much, because you can tell the work they put into their relationship and truly how ผมว่า important โชคดีเหมือน it กัน is ที่มี to มึง them. When they were talking and both crying at the last episode, Yim got really choked up and he cried, and the only thing he could do was bury his head in Tudor's shoulder, and Tudor just put his arm around him and comforted him, and it really says so much about them as people. If you do happen to see that video, it's wonderful. I saw it on Twitter, but it's probably any social media you'd be able to see it. โอ้ And now they're back. ครั้งก่อนมาน้องยังเดือดๆด่าๆอยู่เลย ก็ครั้งนี้มีเฮียมาด้วยไงอาราม I ประจำตัว love that temple too. It's so gorgeous. And huge. So now they're making their offerings to fulfill the vow, or like to say thank you for what they prayed for coming true. รอเฮียแป๊บนึงนะเดี๋ยวเฮียมา And he did wear the clip. Yeah. The architecture is just incredible at the temples in Thailand. All of them. I don't think I could ever get tired of it. เอิ้ง อ้าวไปไหนมา Oh, he went to go get a little something. ไปซื้ออันนี้มา ใช้คนละอัน อันนี้ผัวรักสุด So he bought them Wow, like so this sweet. little talisman Like, like pouch ๆ thing. ผัวหล่อโคตร กูว่า And it's เหี้ย supposed ตุ่ to มกูนี่แน่ make เลยว่ะ them very in love and your husband super handsome. ถ่ายรูปเลยพอแล้วนะ กูไม่ได้ตั้งใจจะอวดผัวเนี่ย แต่เพื่อนก็ยัง Yeah, หา he ว่าอวด wanted ผัว to. ดีอะแล้วเสร็จนี้เราไปไหนกันต่อ ๆ อยากไปไหนอะระหว่างร้านอาหารดีๆ หรือว่าสตรีทฟู้ด อย่างหลังก็ได้ Mm. งั้นไส้กรอกกับหอยย่าง Okay, so he's making a cock and balls joke. ลามกอะไร มีแต่มือจะลึก ไส้กรอกก็คือไส้กรอก No, he Well, really yeah, was. but So like the all set, man. sausage and then the ไม่ไหวแล้วคนแบบ clams. เนี้ย Yeah, ลามก็คือได้ penis เนี่ย joke. He's like, what'd I Oh. say wrong? เอิ้ง ชอบว่าน้องอ่ะ จะไปกินไส้กรอกกับหอยที่ไหนก็ไป ไม่ต้องมาพูดด้วยกันอีกเลย เอิ้ง ถ้ามึงหลบอีก คืนนี้ไม่ต้องนอน Oh, get him. They look so cute in their matching clothes, but wear it so differently. เมื่อ He กี้ตอน really ไหว้พระ loves ขอ his พรน่ะ husband. กูขอให้เรามีแต่ความสุขตลอดไปเลยนะ น้องก็ขอพร แต่น้องว่านะ วัดนี้ของแรง ทำไมอ่ะ Indeed. ก็ตอนนี้น้องมีความสุขแล้วไง ตอนเมื่อกี้น้องขอ ตอนนี้ก็มีความสุขเลย ปากแจ๋วไม่เปลี่ยน
they're just meant to be แล้วชอบ together. ปะล่ะ รักเลยแหละ น้องว่าโลกนี้แปลกๆ เรามาเจอกันได้ไงก็ไม่รู้เนาะ อืม พี่ยังเชื่อเรื่องพรหมลิขิตปะ ไม่อ่ะกูว่าการเจอใครที่ถูกใจอ่ะ ไม่ยากหรอกประคองความรักยังไงให้รอดยากกว่า I'm gonna try not to be sad about ก็ it, ต้อง but เลี้ยงด้วยไส้กรอกไง เหมือนเราไม่ได้คุย okay, เรื่องเดี he ยวกั can นอยู่ make เล a ยว่ะ dirty joke too. I just love them so much and their relationship and the fact that they take the time at the end to say that it is easy to like someone, but it's really hard to make it last. And that's the end. Sorry, I am sad that it's over. And now we get the whole montage of their relationship. Guys, we just could not have gotten a better couple to bring this story to life. They truly embodied everything about these characters and the themes of the story, and the comedy comes through so well. It just wouldn't have worked, I think, with anyone else. And as someone who's followed them for a long time, it just makes you feel really proud that they've come so far. And that's it. That's the end. I'm just going to cut it right here. That's all. Oh, I said I wasn't going to be like sad about it, but I am kind of sad about it. But God, that was so good. The whole series was such a journey and such a well done series of vignettes about what real love is. And that's thanks to the writing, that's thanks to the directing, and it's also thanks to Tudor and Yim themselves. As I said, it couldn't have been done so well with just anybody. So I hope everyone appreciates this show. I hope everyone takes the time to support it in any way they can. Please talk about it, share it with your friends, support it monetarily if possible, support the book monetarily if possible. It's amazing. Please read the book. I can't stress this enough. If you even remotely enjoyed the show, please read the book. There is an English translation of it, so please check that out. And this is another reason I didn't want to get too sad. This is going to be the last show for me for a while because I am moving to Thailand, and actually the day that this airs, I only have a few days left in the United States, and then I'm off to start my new life in Thailand. So it may be a little while before I am able to make any more videos or do any more reviews. I hope to make many more in the future, but for a little bit, it's going to be on pause because my life is hopefully becoming something better than it is right now. So if you are in Southeast Asia and you want a friend or you want to hang out, please send me a message or leave me a comment. I am super excited to meet anyone who wants to be friends, and otherwise, I'll see you all next time.